Республикӑра асамлӑ тӗрӗ тӗнчи регионсем хушшинчи ача-пӑча конкурсӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ҫак ӑмӑртӑва 11-мӗш хут паха тӗрӗ йӗркеленӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксене унта ултӑ номинацире хакларӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Авалхи чӑвашсен тӗрри-эрешӗ манӑҫа ан тухчӑр тесе йӗркелеҫҫӗ ҫак конкурса. Унччен унта шкул ачисем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑмӑртӑва студентсене те явӑҫтарнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекен Валентина Крылова сӗтел ҫине сармалли тӗрлесе ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Ҫак кӑткӑс ӗҫе ӑсталама чылай вӑхӑт кирлӗ пулнӑ ӑна. Ҫипӗ ҫак тӗрленӗ май питӗ пӑтранса каять. Ҫак ӗҫре пилӗк тӗслӗ ҫип кирлӗ. Хӗрлӗ, сарӑ, кӑвак, симӗс, хура. Чӑваш тӗрринче вӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ тӗссем. Конкурсра Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн студенчӗсем те палӑрнӑ. Сӑмах май, ку аслӑ шкулта чӑваш тӗрри-эрешне хӑнӑхтаракан ятарлӑ дисциплина пур. Унта ҫамрӑксене Раиса Васильева вӗрентет. Тӗнче мӗнле пулнӑ, тӗнче ҫине пӑхса тавра курӑмран илсе мӗн курнӑ, мӗн тунӑ, мӗн ӗҫленӗ ҫавна кӑтартса панӑ тӗрӗпе. Чӑваш тӗрри ҫыруллӑ тесе вӗт ахаль каламаҫҫӗ. Ҫав ҫыруллӑха эпир ӗнтӗ манса каясшӑн мар, манма парасшӑн мар. Ҫавӑнпа студентсене ӗнтӗ тата тӗпче, тӗпче, пӗле-пӗле ҫавсене сыхласа хӑварасси пирӗн пӗрремӗш ыйту вӑл. Конкурсра тӗрӗ пирки сӑвӑ ҫыракансене, наци ҫи-пуҫне тӑхӑннисене ӳкерекенсене парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Кӑҫал ӑмӑртӑва хутшӑнакансене дизайн ҫӗнӗ номинацире хакланӑ. Унта чӑваш тӗрриллӗ ҫи-пуҫа шутласа кӑларакансене палӑртнӑ. Паян сцена ҫине тухмалли наци тумне час-часах тӗрлӗ эрешпе капӑрлатаҫҫӗ. Анчах та тӗрӗн хӑйӗн йӗрки пур. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсене ҫакна пӑхӑнса хатӗрлемелле пулнӑ. Ӑсталӑха пӑхса хакларӑмӑр тата ӗнтӗ мӗнлерех вырнаҫтарнине пӑхрӑмӑр. Хыҫал енчине те пӑхрӑмӑр, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррин хыҫалта та малта та питӗ хитре таса пулмалла. Ҫавна та пӑхрӑмӑр. Вот ҫавсене шута илсе вара малти вырӑнсене кӑлартӑмӑр. Питӗ маттур ачасем. Ӗлӗкхисене те тытса пыраҫҫӗ. Хальхи енпе хамӑр ҫӗршыва ӳкерсе кӑтартма пултарчӗҫ. Питӗ килӗшрӗ, нумай ачасем хутшӑннӑ. Пӗлтӗрхинчен шутласан тата илемлӗ япаласем пур. Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи конкурсра кӑҫал 186 ҫамрӑк ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Унта пирӗн республикӑсӑр пуҫне Тутарстан, Иркутск, Пушкӑрт тӑрӑхӗсенчи шкул ачисемпе студентсем хутшӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.